amigos, estamos en el mismo lugar donde encontramos la mariquita y se me ocurrió hacer la segunda parte del video porque la estábamos moviendo para ver si estaba así y después el aire se la lleva y la voltea. Entonces la vimos, la tocamos y empezó a mover sus patas y hasta ahorita nos dimos cuenta que no es porque no esté muerta, sino porque es tímida. Miren, es tímida y según yo las mariquitas cuando les da miedo pues huyen aleteando. Así que esa mariquita, según yo tiene 6 patas, creo. Como es un insecto, tiene 6 patas en cada lado. No se le ven porque las esconde. Pero tiene 6 patas, 2 antenas y sus colores son muy bonitos. Esta mariquita vive en las zonas donde a veces hace mucho calor y hay pasto, arbolitos y muchos refugios para que se pongan. Y si viven en el calor, pues las mariquitas a veces nada más se resguardan en la sombra cuando tienen mucho calor. Eso. Pero este fue el video de hoy. Y les voy a mostrar una curiosidad. Una mariquita, dicen que si la agarras y se te queda en tu mano, pides el deseo y empieza a volar, según se hará la realidad. Así que denle like a este video, no se olviden de activar la campanita. Esta es la segunda parte. Adiós, amigos.